Awe nos ta kina na Pelican Adventures pa un motibo. E ta un informacion balioso nos ta trece pa boso. Nan ta buscando hende pa traha. P'esey djabièrnè awo nan tin job fair. Pero ban combersa cu Satya pa nos sa kico mas nan tin pa ofrece. Nos ta bay tin un job fair djabièrnè awo. Esaki ta bay ta kinan mes na nos oficina principal unda cu nos tin un lista di shete diferente funcion. Ku nos ta bezig ta buskando hende pa bin apliká i asina ei pa wak si ta join nos team. Tambe e motibu tambe ku pakiko nos ta hasiendo e job fair aki ta pa dos motibu. Unu, e di biaha e aplikantenan ta un oportunidat pa papia ku algun di nos miembronan di team i asina ei wak si e kultura, E kompania ta fit ku nan i anos tambe di biaha ta ser konosí ku e aplikantenan den un ambiente un tiki mas trankilo, ku ta un tiki ménos nervioso pa e aplikantenan tambe. Awo esaki ta pa posishon full time òf part time òf kon? Esakinan ta, mayoria di nan ta pa full time. Úniko posishon ku tin posibilidat pa part time ta pa. Tour guides y boatmates, pero en principio tur di e funcionnan ta pa full time. Locual cu nos eigenlijk kier pa e aplicantenan con e miho manera pa nan prepara nan mes pa bin e job fair ta, uno, lesa un tiki over e compania, wak kico tur nos tin di ofrece, wak si esaki ta algo cu ta locual cu nan lo desea di haci y tambe print un CV. Si nan tin un CV traha, bin ku e CV geprint i kualker sertifikashon ku nan ta kere ku lo ta nesesario pa e funshon ku nan ta aplikando p'e. Souiso nos mester pa tur ta mayor di edat pa kuminsá. Tambe e ta nesesario, dependiendo pa kua posishon nan ta aplikando p'e. Por ehèmpel, si nan ta aplikando komo boat captain, e ta nesesario pa nan tin un vaarbewijs. Si nan ta aplikando pa un land tour guide, kualke men ku nan mester por kore bus, nan mester tin e rijbewijs adekuado pa kore bus. Dus den e banda ei si e ta rekerí sierto kriterianan pa apliká atrobe. Ta dependé kua di e posishonnan nan ta aplikando p'e. Pasobra bovoorbeeld nos tin tambe ku nos ta buskando managers i coordinator, esei tambe ke men ku bo mester tin sierto kriterianan pa ku esaki. Pero, manera ku mi a menshoná kaba, nos ta buskando pa nan ta full time i nan mester ta mayor di edat. Dus, esaki ta lokual ku eigenlik nos mester. Nos ta buskando alrededor di un diesinku, binti trahadó. Atrobe ta dependé di e posishon ku nan ta aplikando p'e. E job fair ta di dies or pa seis or. Dus esei ta nos a pone den un orario ku e ta. Si acaso esunnan cu kier ta interesa o cu kier aplica ta trahando, depende si nan tin diferente warda tambe, nan por bin parti mainta of nan por bin parti di atardi. Nan por pasa cerca nos na nos oficina, yena e application form of tambe nan por manda un email na careers at pelican dash aruba dot com. Unda ku nan por manda nan CV i tambe kiko tur e sertifikadonan ku nan tin interesá pa e posishon ku nan ta aplikando p'e. Mi kier a invitá tur esnan ku ta interesá pa traha ku nos na Pelican Adventures, please pasa djabièrnè awo di dies or pa seis or na nos ofisina prinsipal unda ku bo por wak tur e diferente posibilidatnan, trabounan ku por ta ta interesante pa bo pa bo apliká. I asina ei tambe, si akaso bo ta kumpli ku tur e kriterianan, bo lo por hasi bo job interview e mesun dia mes. Dus mi ta spera ku boso tur lo por bin i asina ei join nos job fair. Djabièrnè awo. Djabièrnè awo, yega aki na Pelican Adventures, nan tin sufisiente trabou pa bo, wak esaki ta algo pa bo mes. Masha fásil pa yega, kohe e kaminda di JA Eroskin Boulevard, lora ban di Screaming Eagle, Ba stret ariba, dilanti di e Pearl Condominium, einan bo ta haya Pelican. Yega djabièrnè, wak si esaki ta pa bo. Mi nòmber ta Natalie Winterdal, patras ta Benny Lee, nos ta 24 ora promé den notisia.